tabuk Astabol ni mato no. Chwng o mato bubagra bo phainai phaijak, chwng bubagra logi no phainai phaikha. Chwng tabuk oro chini oro mat kaham da ba na biyang achuknai biyang khlainai hinwi chwng nailaimani. Tabuk agi hingka hingke ulta side o, tabuk hingke yang side o, mane opposite wng sinai ta. Agini dais bai yang tabuk dais bai, agini dais ni opposite o yang dais wng sinai. Omo hai khe khlai kha bubagra ni uansukma bai no. Karon hingke ayang je sorogo je phainai rok yango mwkhang chagwi nasigwi manai hinwi nai bubagra omo hai khe dais khlaijak. Ang obono kobongnani muchungo je phainai rokno chini Tiprasa rok jara chini o mass gathering o phainai hin tongnai rokno norokno hambai janogo. Norok phaidi 12 tarikh o kunu wana chinta kwrwi, tamni hinmale chini Greater Tipraland bubagrani naharmung chwng oro mass gathering o chini Astabol matno supungwi bag lai rinai tei bwrwi rokno bishesh khe koinai chini traditional dress kanwi nai, chini mathiya mala rok kanwi nai phaidi hinwi nai kobogo, jotono jai jai khaiwi norok phaibaidi. Jara swkang phainai borok mato habwi mano, jara ulo phainai to mat pung thaka hwnkha hwnkhe chwng sorok rogo no ma bachanai. Chini oro bo medical, chini oro bo, tamni jara bohok sanai, bokhorok sanai, jara ruk suk romwi tongnai rok, osusto wng thanai rok, hwnkhe bongni bagwi bo oro chini medical team tongo, doctor rok jotono bithi birai jotono manai, twi ni bebosta bo khaijaknai, twi rok bo manai, oborok jotono, tamhinai, chwng bwrwi rok no koboknai, chwla rok to already youth rok to, oro o volunteers chwng swnamjak tongo, tai chini bwrwi rok no bo koboknai, jara phainai rok norok bo volunteers ni samung khlai di, tamni hinmale chwng jotono warriors bubagrani, chwng jotono warriors wngwi twi bak thani tai lama rogo bui him thani, lama siniya wng thani, achuk thani, chwng joto jaga no chwng help khlainai. Omo hai khe warriors wngwi phaibaidi, traditional dress kanwi phaidi, systematic babe chini chwng mato hablainai, tei mato bag lai mani bisingtwi phano chwng obo bo khel narwgwi jahate shopping khlainani habya twi baksa baksa shopping khainani bagwi nai lama pherwi nai, town o habwi thangbaio, jahate amtwi khe habya twi 12 tarikh o salsa chwng dorjo romwi, chwng shopping khlaiya khaiwi nai, chwng matono tonglainai, tei bubagrani message no chwng khnanai, omo hai khe phaidi hinwi nai, joto takhuk tei bukhukno kobokmung narwgo. Hingke tei kaisa kok khna bagwi chwng tabuk baksa baksa o jaga Astabol ni program o phaina muchungjak tongo, phiya ba tabuk gari rok phano tabuk bebosta wngya rok phano koktwma rok mankha, amtwi hai jaga rogo tabuk no gari arrange khainani bagwi kunu samung bwtang na rijak no haijak tongo, uansukjak haijak tongo. Phaina muchungnai to jotono phainani muchungo. Phiya ba chini gari short no wngnai, para amchaio gari short wngnai, tai se gari, syndicate rogo to sajak no, baksa syndicate o riri no riri ya, abo to, kaham khe saiman sukya ko, riwani hinwi to kha khaio, tai train rok bai bo phainai, train rok bai phainai rok no bo chwng bebosta khlainai, bongni bagwi 30 ta gari nahajak tongo, kotor bus bo tongnai, chikon gari bo tongnai, borokno oro Badarghat ni hoite train station ni hoite borokno aro twi o chini Astabol moidano tubujaknai, omo hai bo bebosta tongo. Tei phano chesta khlai tongo chwng gari rok ni bagwi nai. Tei phano chini o Astabol to bag lainai no. Tobo gari rok mankha hwnkhe to abo Astabol ni hoite para jora se bag lainai, omo hai chwng chini uansukjak ba chini target tongo. Gari jodi mankha hwnkhe obo hai.